Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және оның жүргізушісі Әйгерім Шыңғысқызы. Вика телеарнасы сіздерге қаламызда өтетін мәдени шаралар туралы ақпарат пен ауа-райы болжамын ұсынады. Сіздің асқазаныңыз ауыра ма, тәбетіңіздің төмендеуі байқала ма, ендеше сізге гастроэнтерологқа жүгіну қажет. Сенім клиникасында жоғары санатты тәжірибелі гастроэнтеролог Омарова Майя Бүлікбайқызы күн сайын пациенттерді қабылдайды. Алдын ала жазылу үшін 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93 8 778 303 28 номерлеріне хабарласыңыздар. 28-ші қаңтарда Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда өткен құтты мекен Ақтөбем концерті жоғары деңгейде өтті. Аталмыш кеште филармонияның 25 әншісі рекорд жасады. Олар әр сағат сайын 150 мәрте Ақтөбе сөзін әнге қосып, 3 сағатта Ақтөбе деп 450 рет айтты. Өнерсүйер қауым сіздерді Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармониясы Ұлы Дала Жүйрігі атты айтыс концертке шақырады. Концерт достық сазы және арайлы Ақтөбе фольклорлық ансамбльдер арасында күй айтыс, жеке аспаптар, әншілер, бишілер, ақындар айтысы түрінде өтеді. Ұлы өнерді өміріне серік еткен жүйріктердің керемет кешінен құр қалмаңыздар. Өтетін уақыты 7 ақпан сағат 19:00. Алақай Қуыршақ театры сағат 11:00, орыс тілінде 12:00, қазақ тілінде ұсқынсыз үйрек спектаклін тамашалауға шақырады. Өтетін уақыты 17 ақпан, билеттің құны 400 теңге. Театр Серқауым сіздерді 15 ақпан күні Тахой Ахтанов атындағы драма театры «Келіндер көтерілісі» спектаклінің премьерасына шақырады. Өзбекстан Республикасының көрнекті жазушы драматургі Сайт Ахматтың «Келіндер көтерілісі» пьесасы осыдан 30 жылдан астам уақыт бұрын жазылған. Көне шығарма болса да, әлі күнге дейін көрермен қауымды күлкіге бөлейтін қойылым. Адам баласының еркіндігі, іс-әрекеті, таңдау құқығы сияқты күнделікті өмірде кездесетін мәселелер негізге алынған. Назарларыңызға ертеңге арналған ауа-райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданда ауа-райы күндіз 12, түнде 18 градусқа дейін төмендейді. Алғада сынап бағанасы күндіз 11 градусты көрсетсе, түнде 18 градус. Храмта ауданда термометр бағаны күндіз 13, түнде 22 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 9, түнде 19 градус. Ал Шалқар ауданда сынап бағанасы күндіз 3 градус көрсетсе, түнде -8 градус. Сенім клиникасында буын жарақаттары мен сырқаттарын емдеу қол жетімді және кәсіби. Сенім клиникасында жоғары санатты дәрігер, травматолог, ортопед Салимов Ринат Молдағалиұлы күн сайын пациенттерді қабылдайды. Ринат Молдағалиұлы өзінің білімі мен кәсіби шеберлігін үнемі жетілдіріп отыратын маман. Алдын ала жазылу үшін 53 00 53 26 50 8 778 303 27 28 номерлеріне хабарласыңыздар. Қаламыздың мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынған мен Әйгерім Шыңғысқызы, келесі жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93.